Ac 'yn ni'n gweld ar hyn o bryd, Ginette Lafforce sydd wedi bod yn edrych ar gydymffurfiaeth y ceffylau yma yn y ceffylau helo i'w marchogaeth. Ac Jodie Soul sydd wedi bod yn edrych ar y marchogaeth o ran y beirniadu yn llon gyfarch Mackenzie Jones ac Ellistown Silver Crest yn dod i'r brig. Ac yn ail wedyn yw Catherine Roberts, Cairnsdale Huntsman ac yn drydydd Victoria Bertorelli, o'n i'n trafod hi'n gynharach, o'n i a Mayday Rebel. Dyna'r tri cynta yn y dosbarth cynta o 5 yn yr adran ceffylau hela. Yr small hunters neu'r hunters bach. And in hunters riding class 150, we've got a result. In first place, we've got 1477, and Jones Mackenzie. In second place, we've got 1469, Roberts Catherine. In third place, we've got William Bectoroli. And in fourth place, Victoria Thomas on 1472, the number on the rider is 1241. And in fifth place is 1479, Melvin Ann. A dyna ni yn cael y cyfle i ddangos i hun o flaen y gynulleidfa. Ellistown Silver Crest yn dod yn fuddigol yng nghystadleuaeth y ceffylau hela i'w marchogaeth i'r gesig neu'r adfyrch dros 4 mlwydd o'd. A Mr Carl Owen wrth i fod ar garden goch a'r hosglwm goch hefyd.